Miasto Słupsk w ramach adaptacji do zmian klimatu realizuje projekt pod tytułem Zarządzanie wodami opadowymi na terenie zlewni rzeki Słupi. Celem projektu jest zabezpieczenie obszarów miejskich przed skutkami deszczy nawalnych i nadmierną ilością wód roztopowych. Zrealizowane działania objęły rozbudowę systemu kanalizacji deszczowej o zbiorniki retencyjne i obiekty małej retencji oraz zmniejszenie powierzchni nieprzepuszczalnych. Zatrzymanie wód opadowych na górnym tarasie miasta ma znacząco zmniejszyć ryzyko zalania i podtopień w gęsto zabudowanym śródmieściu. W ramach projektu przewidziano cztery główne zadania. Pierwszym kluczowym zadaniem było zbudowanie zbiornika retencyjno-rozsączającego przy ulicy Szczecińskiej o łącznej pojemności 15 tysięcy m3. Drugim zadaniem było stworzenie trzech otwartych zbiorników retencyjnych, w tym dwóch pełniących funkcję stawów retencyjno-rekreacyjnych. Trzecie zadanie obejmowało likwidację zasklepionych parkingów przy ulicy Bora Komorowskiego. Ostatnim, wyjątkowo interesującym zadaniem było utworzenie trawników deszczowych na ulicach miasta, szczególnie w obszarze rewitalizacji. Trawniki deszczowe są innowacyjnym zadaniem składającym się z obiektów małej retencji terenowej, takich jak ogrody deszczowe, niecki i rowy bioretencyjne. Ich głównym zadaniem jest odciążanie systemów kanalizacji deszczowej w warunkach deszczy nawalnych, poprzez skierowanie wód opadowych na obszary biologicznie czynne. Realizacja tego zadania miała miejsce przy ulicy Artura Grodgera, Szczecińskiej, Grunwaldzkiej, dwóch lokalizacjach przy ulicy Jana III Sobieskiego oraz na placu Dąbrowskiego i ulicy Ignacego Jana Paderewskiego. Zakończono ją wiosną 2023 roku. Dzięki projektowi w Słupsku zwiększono wykorzystanie wód opadowych, poprawiono estetykę otoczenia, zwiększono bioróżnorodność miejską i zredukowano koszty utrzymania trawników. Całkowita wartość projektu wyniosła 34 339 202 zł i 69 groszy, z czego miasto Słupsk uzyskało dofinansowanie w wysokości 23 065 631 zł i 84 groszy ze środków Unii Europejskiej pochodzących z Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020.